Karbi Anglong Autonomous Council along Midu ke pabaji aphan Assam Sarkar ke pachinia tengpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kapin khat atengsi kedam tang pinangar ni malompen Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai kampen along kahumri pedodamlo Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council taxation asai kam Deputy Secretary Sona Singh terang ke Japon pen Bogajan subdivision angkang malom Dilai Hidipi Hanjang Langso Balipathar Sukhanjan Prek Jamadim Kulat Kibiet Tumalong Trading License Kilang tar libla pen kethan kepare asai sangse pin pen claim dam pon bomlo kedam dang phai kuni ni phai kris yar ni le thotta ada por phai kris ya por pen bugajan angkang Sukhanjan Forest Range asai hema thengno pen cheng pon bom si pado pon bom pu abirta ribdun lo labang so along taxation department inspector la pen staff atumanta chirap chetodun lo bukajan pen anantirang Karbi Anglong Live